Mboa mwato ekwi ya moto amboa sawa kasa besungedi ba Nyambe weke. Amboa sawa botia na manfe na te na okampo abasengedi bandolo ba elimba likalo ya loba bedi abinyo bese lokotome boso bajenela nyulekon la Dikalo TV. Dikalo TV tika elongisa na miendi ya mboa sawa. Mboa loba bedi na sangwa onyamboa wonjamuna loba bedi tete pisa ndumba kinya maso jongola bambambe di matube ewuda longe emakwane nyambeweke minama nyai na nyai onyola bana basawa bese tobotoboso onyola ba batingame poko poko odubela bu la bebayedi. Anyambe weke owajekila dituru la bambambe basu sengaso musumele mwambo wa lobabedi onyola bana basawa bese e bana basawa bese nde bwambwam so babena basidimbe ya jombelongo baboso bambe ojumbe na ngao mbasa di mongo sonde milema mabu mitumbwane bilokisane iya ekumi kongo wanyesangwa ponda nyusi makoyo bulu to mwese wanyena nyubiwenge nyubipekiyele komasoma yiba mongo mandedi omonya bana basawa bese osilomea babo mutopeda mudi to mulangu eda miango mabwam ndelomeya babo eyembila na nginyango na suelelongo o malunge mabu ngadiboa nde nyose babo bokongo bongo nganduta longe nde paise mangeya mabu ngampungu nde lomeya babo musango ngadi wanje nde lomeya babo mulatako ngai susu ngende ekomelio yala e lomeya babo jajongwanela mbale e anyambe weke bana basawa bena banyoma lemongo bamengane owa eyembela na jongwane omamboa mabu osilomia babo mukime mundi to mudangwe monya madiba osilomia babo mudome munja nde londe bepese babu na su eye na yimale odese babo mawuse masu makolo ndene e anyambe weke di membanika nde mboa loba bedi epite na owanye sangwa ndedi osimende tika pokopoko jumbe bana basawa mongo mbolo babedi epite na babese babonsane wa epola tobotobo epudabu ya mlema bamala kusanewa minam nyai na nyai odube malon malon mpe madube owa loba bedi oboso loba bedi omlema ambowa sawa kasa minam manyambe weke.